Karbi Anglong Autonomous Council CEM ningkan phokep amahang ke thegar ni ki chok amen pen football angdung kiti ki pathupon. Karbi richu saram sing rong hangari deng pen hong pharla kang phupon. Citini pai trainer kebarni Karbi Anglong Autonomous Council ACM Dr. Tuliram Ronghang ningkan phokep amahang ke thek chok arni pache tondunsi football pachu pedapon. Tonsi sarsenot luticharia bitung ahin pen patir piponsi kedam tang citini pai chok arni pen pangcheng ponsi citini pai trainer kep anke angdung kiti pathupon. Artu ke kang 4H club la pen sarsenot luticharia terang angbongsi pathupon. Pupu gol kachi pipon chedai koya jok tiebreaker along artu ke kang 4H club atum pum sirkep lapen pum nerkep pen cepai ponlo. Tonsi best player anong sarsenot luticharia terang pen rejoice ing tisi cepalong pon. Lapen highest scorer lake artu ke kang 4H club pen kirat putih susi cepalong pon. Bangso along ke haya tumapan suri ingkoi lapen kerema tumapan suri krep hotangka pipajer pon. Aluhi sarpuaman pen MSC Abhijit Kro. Dimahasau IMSC Rongkhang Lem Chairman Mongol Singh Be Dongkamukam Outpost IC Manaboro lapen Rong Saratum Tami Cetong Dunrenti Dongkamukam pen Jonta Be Report Malong News. Sorkar skim pen hongpharla kecepalong dun ceng lake Doloni teron narong Rong Sar Bronson teron hendo Tonsi nijangkar bianglong Rongkhang konstituensi ke palu Doloni teron narong along Rong Sar Bronson teron aboha along hongpharla ki kim kerang tang ponsi Karbi richo saram sing rong hangari dengpen intu ponlo. Labangso hongpharla lake MPLFDSF iskim suri hinira krener kebla pen suri hinira kresir keba sengkan husi cepalong dunlo. Karbi richo pen meyalong lamthe paklang pon lake lapuson henlo. Hongpharla kangpu pon long ke pinisi kangpu pon long cenglang. Lapen lapuson arong tin rong saratum sitame lapuson ahem kelong dun japhan bidi sore hai hui sitame cethan seroi nang jiputa than pachini pon. Rong saratum pen sitame arong tin tame lapuson hongpharla nang pipon nang ji lapuson nang pipon lotang te aliralon pen cenglok cingwa cingsa adim sitame longpon pupusining je pon rinti. Bangso along aluhiaman pen Karbi richo saram sing ronghang sing timung kiling lindok sonjoy kramsa Chongkhili habe risola pen ari sangho tum cetong dunsi ing tamjin pen kang pupon amei pichon pon Satgaung pen digonto terang report Malong News. Doloni sentara long habipi chonghli long rilo la si teron kangbura alangli ke klempon misen lo kedam tang ning kan suri pen stami Karbia khai du setame kangbura ke ha pirthe plangdam den Karbia khai nang plang lo pen setame hongpharla kikim pen maya hong kang pupu ke nilitum arjulong le pen lang theglong le pen lang la si alangli pini teron kangbura bang ke Doloni teron kangbura bang ke alangli pini kamat hapon alang di kemang pon mission lo lasi alang di sorkar sta kerap pon sta sorkar kerap ta mission on pen alang di ta sorkar kerap pen ateng pen alang di ke klem pon me ulo pen ahem tang net aphi labang song pharla kang puge itung Karbia khai ke Karbi richo do pin pomar do pupen nitum ronghanong bong rong arak pen birtan ang pipen nitum Karbi richo wanglong lo pen Karbi richo alo kon nitum lindok bang thompli la pen senani tum anta wanglong la pen labang sa ahem ing pulong la pen la mohoyalam cingki jethan long ke mit piglo la pen lason ke hakupen ta betin lang non alang di teron kang brasi la hui ke klem kamat hapon si pini kang pipon long lang lason hengkela si eprang ke bang an ka duka be Karbia khai kangbura ke mana tum anseta ke thetum anseta lason klem pon pen itum la sahem kang pipon long klem pon thega son te mi parlo pusi yeli hin penili inut ingleng ni penta labang so teron kangbura phan churulo pen mega do ga tu ma se tong long phan ta churulo pusi lam pen bang long lo lapen itum pin ni dak ngai tong nang lo habi pinpu along lapen lasi nitum rong sar do on jam nitum chepha chehang pen si nitum isi ning karang lo lasi lason thak thak si nitum anta rong sar lasi lasona hem nang tang nang pipon sonte sorkara sorta pusi ini tum nang johang pono banang joro pono nang pipon sonte la puja lo lasi sandak taksi
long rat nang ji lasi nilitum pinpo phan solangdo phan habi phan hamren phan rongsar phan nitum chiang et chilum et penchi nilitum dak rongasar boron teron duluni trona rong arongasar ahem pini hong phalakang pu posini tum chihang chimum chethan chimum pensi nitum chihang pet pensi nitum pini hong phalai impu pon lo lasi son thak thak nitum phanta lason nang pipon son te ba nam lo rong sar hong pharla pu nilitum phan karbiang long long bang suri pli baga rong sar do la bang so rong sar tum phan ke pinier ni hong pharla pu ke government pe na pi pu nililong chot ke chok chi lasi rong sar phan pg pulute ang ton rong sar dolang pinita nilitum la rong sar ka che tong ke nitum rong khang hawar long rong sar an lo la pen ke dola lasi hala he rong sar tum phanta la sona hong pharla kim pinang ji hem opening mate hem kang pu baka preka skim kang pu po bangke ke dam tang an bangke arleng ke the officer mp mla tumansi kapang pu bon sita pini nili ili tum kar bia khaya richo la pen ke pin po mar tum han kupi polo nili pini hang det ke la bangke la pulo ili tum rong sar hong pharla pulo te la ke customary law align pinaglo lasi labang so customary law align pulote ili tum ke ake thena ke ake hoinai ke ili tum officers ke karbiricho pin po hello lasi pini nilitum rong sara line pen damlo pulote ni do officer he richo pin po hello pot lasi alang litum hansi pini nilitum dak aluhi sar po aman hang pen labang so ahem pini nilitum pangpu pon lo lasi pini abangke badu officers dak officers puno pide mpm litum phan bang nili pini hang pon po Than bang phi Indira Krupia phan denarong Karbilameda me aropen karchodam. Chitini phai krener kebarni denarong higher secondary along lo than bang phi Indira Krupi non hejong Karbianglong Educational Council pen kepajir ponalong best teacher anong e chapalong dunlo. Tonsi denarong aham phangapan nong mewan pipen ketapliawar sai piponlo. To ajok denarong Karbilameda me aro me phu khonsing teron lapen chunbang mirjengkro. Karbilameda me denarong aropen alang liphan archodamlo. Laso along denarong lameda me aro along bidisar mensing be bidisar pansing kro tumtame chetongdon. News Desk Report Malong News. Nang litum kelang bom lake Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta.